Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kembali lagi ke channel saya. Saya akan membuat challenge makan chicken sama cabai rawit. Oke, saksikan video ini ya. Videonya akan saya ambil. Nah, ini guys, ya, ini beli di McDonald ya. Chicken tuh. Cabai rawit semua guys. Oke, saya langsung aja ya. Ini yang khususnya yang suka pedas-pedas saja. Oh, berdoa dulu guys, lupa. Oke, kita makan langsung aja ya guys. Nih. Nih. Ada sausnya guys. Kita taburkan di sini. Oke. Ya. Ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi chicken ini dagingnya empuk, enak sekali dan gurih guys. Daging ayamnya itu lembut dan bumbunya itu pas. Ini cocok buat keluarga guys. Makan lagi. Mantap. Jadi yang nggak suka pedas-pedas temen, cabenya jangan terlalu banyak ya guys. Enak sekali guys. Wow. Asin. Kita oleskan saus. Mantap. Tinggal 3 guys lomboknya. Kita habiskan aja ya. Semangat. Guys, warna hijau.
Tinggal satu guys. Hasil. Udah habis. Udah habis ya. Udah habis. Wow, enak sekali. Jika kalian suka video ini, jangan lupa ya guys, like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa bagikan atau share ke teman-teman di Facebook, Instagram, WA. Oke, cukup dari saya saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.